mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi soi khoina mayamgi damaktani haidana phulhora story ama puduna laksari wari asili thokjarapa matamda soi khiba langkhiba kaya yaurabasu mayamna pukchal chauna ngapiu aduga amana wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasade bahapna mapung phana sagasaduna ijaba wari amakhapni phare mayam adudi wari asi hongnaba tawjaraklagi ngasigi wari asigi mami maibagi khampoksang Ludro amadi thoibi mahaki masanpi priya galoinana makhoi ahum ase khampoksang haibadi loktak patta leiriba khampoksang aduda makhoi se lakli Ludrona as ithada si son thong hek sauna lakrada nong suramda gi matamoi banara karino ithada singa sidiam na sauna lai khangdre pa tabana gawari ba hongkat honda nonglai nungsida mung lakani aduga muk suisasi ki thik kiromi tauraga pa taba mi masingdagi nga masingna bu hena hantarabani pa tariba patmi singa sisu nga masingdagi makhoi hena loina helabani sida bu aikoina kamaina nga lang thaga su nomdana tauraga isa su singa si sahongadori bano haibanida ho yare kanata na bangangi bano ha yare adugi sarukpudine kumtha supa mai khoina pat asida lairaga langa kaikeno khara tha khotana tawraga isa isu singa si thai basini mamang thaki matam da su baba hoina mayam ama tawraga tang thalai badune hoine baba hoina tawraga ai thalapa matam dudi hoije hojik lairiba nga masing ase masidagi hena nga masing mayam ase lairibani ne adu hojik ti aduk yamba nga masing singado kadai tana sakre ha yengo ithai bires asi saba matamda aikhogi maibudi phangi haibabu masida ising asembada nga marum kokthok koksin tawraga nga mayam ama lejaramba nga singadusu loina mangkhre loktak ta sareng mangkhre nga ton mangkhre ko masi yengo matam gi awon basi matam to gi oinadi loktak ta su haikak yeli haidana haikak chini kang bai dana ama leirami madugi mahodu su ish kaubaga ngamba sanate ado hojikti mai phangnaban ni haidana ithai bere sase hek sajang khiba matam dagi hauna lokta ga singa swamata phangdri as khangdeda matam dugi oinadi paisa tanbada suba nomba se kaisu thoina hena waningai oiramde nga phangi adumak phai ising se loktak si ikang thokpa matam dana muksu haikak yeli samuk talaga haikak se phulaga mu yonari banido matam dugi oinadi sinjaga si hojik yam thina khetnare matam dugi oinadi haikak chini kangbado madu laipak tagi talaga sa kaplap thongaga saba matamda yamna hauribani madu matam dugi oinadi lairabagi insangni chinjakni sakni haidana kanagumba mata chanaramde mi amagi yum haibadi yum amagi mi laaga changakpa matamda madu ukhini haidana khumjinduna uhandabi thamba kayagumba masu yauribanido ho yare aisu khangjaye nangna duk yamna makuptana sugaiba makhai ta ibadu karigini ha kaidawa yaurage isa nupi priya su daja sanu haidana tawbanida as khangdre matamdagi hingiba punsi marela duga hojipudi yamna saukhale haibabu saukhalaga miyoiba khudadi hingba se yamna ware haibagi wanida ho yare se kanadabada wathi ware yamna nganganu pada se aikhoigisu imani khanjaraga aikhoisu hinglibasini hoida aikhoisu pat asigi mapal tanglaga isai su singa se leirek leisu tamba matamda hingna bai khoisu paisa talibasini aikhoi khakta sunati pat asida leiriba mipum khudimak magi simpham loina paina duna thabai inkhang tawduna haibadi pat asidagi phanglakpa paisa mayam singaduna masa masu leirek tamhallaga awangba thaki mahi masing tamhalliba singasini yengo awangba thaki mahi masing tamlaga kanagumba kharana mama mapa nuksiraga thabai inkhang tawraga nungaina pulap leibagi wani adubu mama mapa nuksiba masa khangdaba masa kharadi ada honggatana imphal amda honggatana loina laina khiba ngaktani ayambana as masigi khaluragadi ko ai si ahing tumbaga amate hek yadaba jani o yare ahing tumbado khangbiro farabasu fatrabasu thawai khubakta haplaga ikhoisu patta lairibase isa singidamak tani haurak liba isa singidamak tai khoisu
ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏ. ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯤ. ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯁꯪ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯁꯪ ꯃꯊꯪꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪ ꯂꯩ. ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯪꯗꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯂꯞ ꯄꯨꯟꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯤꯇꯪꯈꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯤ 5-6 ꯂꯤꯠꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡꯗ ꯁꯪ ꯑꯁꯦ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯁꯨ ꯄꯥꯠꯇ ꯀꯨꯝꯂꯛꯑꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯍꯩꯕꯨ ꯍꯩꯅꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯗ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯒꯦ? ꯍꯥꯏꯔꯛꯎꯅꯦ. ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯆꯦ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯀꯔꯤ? ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤꯕ? ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏ. ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯇꯩ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯁꯨ ꯍꯪꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯃꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯁꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥꯈꯤꯅꯤꯌꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯛꯊꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯦ. ꯍꯣꯏ ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯃꯔꯥꯏ ꯇꯧꯖꯁꯅꯤ. ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯅꯪꯗꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣ. ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ, ꯊꯥꯖꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ. ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯃꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯤꯁꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯗꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯤ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯇꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯏꯟ ꯁꯣꯟꯕ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯂꯥꯛꯑ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯐꯔꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ. ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯪꯒ ꯇꯔꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯐꯥꯠꯇꯦ. ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯑꯕꯗꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪ ꯍꯪꯉꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯪꯉꯒꯨꯝꯁꯤ. ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯠꯇ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯨꯔꯨꯔꯁꯤ. ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯪꯉꯁꯤꯗ. ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯉꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯥꯏ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯆꯦꯖꯦꯠ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯃꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ ꯃꯁꯦ ꯃꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯔꯥ? ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯀꯟꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯇꯤꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ. ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ. ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ. ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯧꯕꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯔꯩ
Labuk lamhang oina toriba mafam jagaduda sarai sarai hauraktuna sangi sajik mayam ama hogduna leibado. Madugi sajik mayam singado mafam amatada kanagumba amatan sangba ngamnaba janati. Maramdi sarai sarai pulap tasinduna mora saraga horiba jagadumdo laifam kalli haidana sau sieksingdi loina khangbanina mafam maduda kanagumba amata jiba panba amata sangba ngamnati. Adubu hojikti loktakki ising asisu wangkhalaklabanina madugi matamgi warising ado kanagumba amatanasu khangkhidre. Fare aisu aigi lai khurampham thokpa adum khuramlaga loire haidana wakhalda khalli. Sanahanba mamisi sajet usilli. Mahaki mafam jaga se kari laige haidana mahakna usinduna yenglapa matamda mafam jaga si laiba matamda khara khajikti pharak tagani habasi Sanahan mahaki masada khangli. Sanahanba mahaksu sangmamangda haipet thoklaga murum solaga akoi basi mahaksu laison tinson khara tawi. Adubu sanahanba mahaki masasida adumak wakhalna sumna khalli. Mafam jaga sidi on thokna sulaifam kankrada. Aikhoina sai phawuda lairamba mafam jaga dudi kasu thoidokpa tawdabani. Adubu aikhoina mafam jaga sida tarakli nuksitna puraga sangasi tarakpa oire. Mafam jaga si timu laimo aduki matik yamna kanbanina ai sumaiba adu oirubagi wani. Laiminariba angangsing asina aina tawbani haidana wakhalda mo khalaklabadi aisi laiba matamda pharak taaba haibadu oirakadoribani. Karamnano haidana wakhal khalli. Asumna ngaihaktangi matungda amaiba sanahanba masilda murum solaba matungda dumak sangkri. Sanahanba na hek thong asi thingjingkhiba matamda sanahanbagi sangmamang asi kanagumba timu laimu masak khangdraba mayam ama sanahanbagi sang asigi mamang amaktada kakhalakli. Sanahanbadi kasu thoidokna khangba nati. Sanahanba sumahaki imungda sangpham thokpa dumak sangkri. Masigi matungda sanahanba mahaksu phamungda dumak lei. Aduga mahaksu ngihaktangi matungda sak thongdoklagi haidana dumak thonglei. Sanahanbana sumna sa insang thongduna lairingai matamda mahaki thong asi kanagumba amana thilaklaga thong asi hangdoklo haibagi matagumna thong asi kokok launa thilakpani. Sanahanba kasu khanba tawda thong asi hangdoklei. Aduga sanahanbana mapal asida kanagumba amata lairamdena. Aigi wakhalna takhiba oiri jala natragana karino. Thong asi thingjalagi haidana thong asi prap thingjalli. Aduga ngihaktangi matungda sanahanba mahaki kaagi mai asisu phutlaunai tumutki. Patadi solargi lem oina thanbani. Solargi mai asisu adum hek mutkiba matam aduda sanahanba mahaki masasi tumina yengduna lei. Ihe le masasida soibaga yauraba jala. Le masasisu soibadi soifamdi thokteda. Karida soiriba jalo haidana sanahanba le maduda tharaga yengi. Adubu ngihaktangi matungda le madu mai laaba matamda sanahanba mahaki mamangmaktada musilmuba makai kanagumba misak ama leplaga leirangmi. Madu uruba matamda sanahanba lawalutuan sakre. Mahak maibani haibado madu mangai. Madu oijaraga swamaiba sanahanba mahaki amaiba oijaba mahaki sakti pumnamak singado swailaun hekta mangki. Sanahanba kibana thak nikli. Masilda mantra murum solaga amubodogi maikai tamna langsili. Asumna langsingkhiba matam maduda amubodo swailaun hekta mangki. Sanahanbana aigi shapumbada asuk yamna kiba aisi halgi matam soisilakli. Madugi sumathakta yumgi miyosinga khana sainadana aisi mafam jaga asida laabani. Yumgi miyosinga sokna sanadaba fanadi kuiri. Aigi aroiba matam haibado laklabra. Pat asida fana kuinadi lang khara tek thajaraga silaidi lairapani. Adubu matamdi fana kuina sanglakli. Laiba isa masuni su mayam singaduna isi nongmata su thibiraktabani. Maiba oiraga aranba lambida senda lambi amat oina chathakre haidana isi
ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯇꯥꯜꯂꯦ ꯈꯜꯂꯒꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯪꯂꯛꯀꯅꯤꯗꯣ. ꯐꯔꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯍꯤꯡꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯁꯤꯔꯀ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤ. ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣꯅ, "ꯍꯩ, ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯒ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ? ꯃꯄꯥꯜꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯎꯗꯦꯅꯦꯍꯦ." ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ, "ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ. ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒ ꯆꯪꯕꯒ ꯇꯜꯂꯤ." ꯆꯪꯕ ꯇꯟꯕ ꯇꯟꯗꯕꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯪꯗꯤ ꯆꯪꯉꯨꯕꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯜꯂꯦꯕ. ꯆꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯃꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯪꯕꯤꯔꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯅ ꯇꯟꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯜꯂꯤꯕꯅꯤ. ꯐꯔꯦꯁꯦ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯂꯁꯤ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯍꯣꯏꯗ, ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯪꯕꯅ ꯐꯩꯗ." ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯐꯥꯔꯛꯄ ꯉꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ. ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯥꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡꯉꯒ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯗꯁꯨ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯈꯔ ꯄꯤꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ, ꯄꯤꯁꯤ. ꯀꯗꯥꯏ? ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣ. ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯣ. ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯨꯔꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯈꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯂꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯪ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯄꯥꯠꯇ ꯌꯧꯗꯤ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ, "ꯏꯁ, ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯦꯗ." ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯣꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯝꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯒꯤ ꯁꯪ ꯃꯃꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯎꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯈꯜꯂꯨꯗꯅ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥ, ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ." ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯦ. ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ, ꯀꯩꯅꯣ, ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ, "ꯔꯥꯖꯦꯟꯂꯥ, ꯔꯥꯖꯦꯟ." ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ, ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯗꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ. "ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯤꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯂꯦ. ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯔꯥꯖꯦꯟ, ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ?" "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯨꯔꯥ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯥ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯨꯔꯥꯗ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯦ ꯈꯨꯔꯥ. ꯈꯨꯔꯥ, ꯁꯦ." ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯗ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯏꯊꯛ ꯊꯛꯀꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅ, "ꯍꯥꯏ, ꯔꯥꯖꯦꯟ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ?" "ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯈꯨꯔꯥ." ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ लेपꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯤ. ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯗ, "ꯈꯨꯔꯥ, ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ." "ꯍꯥꯏ, ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ. ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯁꯨ ꯑꯩ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯨꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯠ ꯊꯥꯡ ꯊꯝꯕꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯅꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ." ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧ. ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯒꯤ ꯁꯪ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯪ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯁꯟ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ, ꯍꯧꯔꯤꯕ
ꯐꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯛ ꯆꯤꯛꯇꯅ ꯁꯟꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯊꯛ ꯊꯛ ꯅꯤꯛꯂꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯁꯤ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯔꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯤ꯫ ꯁꯪ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ ꯃꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯒꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯪ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯦꯞꯊꯗꯅ ꯁꯪꯒꯤ ꯅꯥꯛꯆꯦꯞ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯆꯦꯞꯊꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯕꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯗꯤ ꯀꯤꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗ "ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯇꯦꯡꯀꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯏ꯫ "ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯈꯨꯔꯥ." "ꯍꯩ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯔꯥꯖꯦꯟ?" "ꯈꯨꯔꯥ, ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯗꯦꯗ, ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ." "ꯆꯠꯂꯣ." ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯇꯝꯅꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅ "ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯇꯨꯡ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯒ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯃꯈꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯥꯊꯤ ꯀꯥꯔꯨꯝ ꯇꯧꯔꯒ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯨꯛꯁꯨꯛ ꯃꯨꯅ ꯀꯥꯊꯦꯛꯂꯒ, ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯛꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯏꯀꯥ ꯀꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥ ꯏꯍꯤ ꯍꯤꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯅꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? "ꯍꯩ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯎꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯃꯥꯅꯤꯗ, ꯈꯨꯔꯥ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯅꯤꯗ." "ꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ "ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯄꯪꯎꯗ ꯎꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯗ." "ꯍꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯎꯔꯛꯄꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ. ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯁꯨ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ. ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯔꯥꯖꯦꯟ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯇꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯑꯃ ꯊꯥꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯣꯗꯣꯟ ꯃꯨꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯍꯟꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯒꯣꯔꯣ ꯅꯥꯈꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯨꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏꯁꯨ "ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯨꯈꯠꯂꯨ. ꯊꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃ ꯁꯨꯈꯠꯂꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯨꯈꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯔꯥꯖꯦꯟꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯁꯨꯈꯠꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ "ꯍꯩ, ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯀꯣ. ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯀꯟꯒꯗꯕꯗꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯂꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯕ. ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ. "ꯑꯣ, ꯅꯪꯗ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ." "ꯐꯔꯦ,
ngayaktang aikoisu potharaga laisi. Kamaina potharaga laigadoribano? Ha, potharaga kamaina laiduino haibanida. Khakpa lauba taurani. Aduga matau karamna aikoina nungaina pothagadoribano? Yareda. Pothanaba taurasi haibadi aidi isam samna duk hairubagi wani nangna duk yamna sauribaduna kaigino. Saubagi wa nateda. Pothafam matamdo lairoi haibagi wanida. Nongnena khakpa lauba taurani aduga amuksu khakpa lauba tauraga mafam jaga asida kamaina tumthana laigadoribano? Fare. Adum ngayaktang lairasu lairasi. Haidana matay mana onisi wari watai sanaduna lai. Asomda sanahanbagi sang maning thangba saruga somsida muksu kanagumba miyoi kharana langba khotpagi makhol ase adumak tarakpani. Maduda Rajena sumgi thangnabada lairiba sang maning asisu kanagumba miyoi kharana langba khotpagi makhol ama yamna kana taraklibasi aidi onthona soina khidreda. Aisu tai ado sang maning thangba saruga somsida amutang di tholagadi yengdi yeningbani. Ai karino nang nangangido ha sang maning asida kari maram ki thokadoriba sang maning asi thokpa kaidonungda yaroi. Hoini madu susumi ado aikhoina lairiba jaga asibu laigi tingi kari gumba khara kanbara. Madu makti aidi thajadi tawadabu aina sum khanba matamda khura sanahanbasi laigi tingi kari gumba khara sanaramgadra haiduna wakhalda su khali. Khangdre maibana go silurido aikhoisu wakhal asilaitana amufak laiwaibasi yaraktrabani. Khura sanahanbasi yamna kana phattaba midi oidabani. Asumna wari watai sanaringai matamda nong asisu yamna kana laklaga nong lai nungsi sitpa horakli. Aduga akha arau tawba horakli. Asumna ngihaktangi matungda nong asi yamna kana khakpa lauba tawrakpaduda anisi kithi kirum tawduna lai. Aduga nakalam maromdana Ludro amasu thoibi makhoi anisu kire. Khakpa lauba yamna kana tawramlaba matungda thangnabada lairiba sanahanbagi sangda yamna kana makhol thokna maisa amaga loinana taki. Makhol sing aduga tawrakliba mayam sing aduga makhol sing adu hek taba matamda Ludro amadi thoibi aduga Rajena amadi Rani makhoi mari si kibana thak nikli. Masanupi Priyadusu Ima ai yamna kijai haujikidubu karino yamna sabasu phawi. Bema thangnabasida braja tarabra karino haidana laibani. Tasengbadi asengba makki hairabada thangnabada lairiba maiba sanahanbagi simhaki sangda braja tasingkibani. Mafam ase pungka karaga pungchak thelaga kathi manam sunnamba horakli. Sanahanbadi braja takibaduda masa pumbasi khaibok khaiba makai mafam adumaktada karum tawduna siri. Sanahanba sire haibasi kanagumba amata khangba jaknati. Nongalamdagi matam yausilakli. Sanahanbagi sang asida pungjal thinbagi makhol asi aduki matik yamna hongna tai. Adubu tawrakliba pumnamak sing asi tasengna hairabada sanahanbagi mathoi mami si sakhibaduda sire haibagi khudam sayang taklibani. Thangnabada laijiba sangani Ludro amadi thoibi aduga Rajena amadi Ranisu makhoi tarakliba khonjel sing asi loina kinare. Ludro gi masanupi Priyasu Ima tarakliba khonjel sing asi yamna kijai kaino taraiba sibo. Hai tumina layu taraiba khonjel sing asi tamnariba haibaduni. Adumna hek hairuba matamda Priyado kire hadana kappa horakli. Maduda Ludrona hai angang asida dumna hek tamsilabadi kadaidagi yagadage asi bema kigano si papa hoi ima hoi lairibasidi haidana lairami. Asomdasu Rajena amadi Rani makhoi anisu makhol sing asi taba matamda duki matik yamna kire. Pungjal thinbagi makhol khakta natana mi kapal laubagi khonjel asi yamna hongna tarakpa matamda makhoi anisu kire hadana dumaklai. Rajena ngaikho ngarangi makhol khara thokna yamna hongna takibadubu khura sanahanbagi mahaki sang asida natra haifetang tholaga yengusira karino hairidubu tarakliba makhol mayam sing asiga tholaga kamaina yengadoribano. Madusu summi ado haifetang di tholaga yengobana di phaida
haidana anido hafitang thoklaga yengusi haidana thong asi hangdorappa matamda thangna sang asidagi karum tauraga kathi manam namlaga lairiba sanahanbadugi manamado makhoi natonda namba horakli sanahanba mahaki masado yengba matamda duki matik yenghaidrabani pungjal thinbagi makhol yam tai haidana ngasai makhadagi rajana madi rani aduga ludro madi thoibi priya makhoina khalamba singado rajana madi rani tholapa matamda makhol singado mata sutara khidre maduda rajana sang asigi manung asidi maikhu kari tauraga lairiba sidi ngarangi tawkiba ngarangi makhol singado soidre masi soidre la ngektang khar thuna prap sangsi haiduna sang mamang aduda prap laga lepi aduga ludro amasung priya masanupi thoibi du suyamna kana kaurakle asumna makhoi ahum adu su prap tholaga kaidawba yauragi haidan hangli maduda rajena hai yungutu khura sana hanbagi mahaki sang asamte yengu maikhu wang karaga lairisi hapetang laga yingmina silo haidana ni du su prap lakle priya de mahaki sang manungda lehore kijai haidana asumna laaba matamda khura haidana korapani thong asisu hangdokpada iya yarami khura haidana korappa matamda kanagumba amata khumlakhidre sanahanba mahaki phamung adumaktada karum tauraga dumak laibani makhoi marina sangsilaga kauna dumak sangsilappa matam aduda ludro na hana urakpani sanahanbagi mahaki phamung aduda karum tauraga misak ama lairibado misak ado tai kanagumba amata nate sanahanbani madu uruba matamda makhoi mari asi kibana swai lawi karum tauraga masamana gakto amata yaudaba makai masa pumba pungka ka thiklaga lairambaduda makhoi mari asi kirabani lao mapalda khara thuna thoksi haidana prap tholai aduga rajena sumnairai khura sanahan basidi ngarangi takibaduda siribajani sonthona su kikrada ado mayunggi myoisingda pau pidabadi aroi kamai tawsige pata lakpa myoising phone network asisu pakna phangde nongju thamata moibanina ado nangi simadudagi amtang network phanglaga phone toba yabra yengudana haidana ludro da hairakpani maduda rajena hairakliba pumnamak singado ludro na sumuk tawrage haidana phone ado mahaksu tawba sapra haidana mayumda phone tawkhalakli asumna phone tawkhalakpa matamda mayumgi myoising asisu loina phone ado paikhalaklaga ngarang ahing thokiba wari miyam singado loina tamle matam kuina sangna sanahanba mayumgi myoisingga wari watai sanaba ngamda haidi mayumgi myoisingna laigi tingi thawadum tawduna leire haidana inthokduna thanamba sanahanbagi asi baksang ado lawba kumlakle sangadugi akoibada tariba haibadi sangaduga khara laptak na tariba myoising ado makhoi sing adu su sanahanbagi misi ado yengba sumaya maseloina sangnarakle asumna sanahanbagi misi asi hek uruba matamda mayam maseloina kiba su phaunarabani lairiba sangsing adugi myoising adu su masin manaton loina mendana sanahanbagi asi baksang ado yengduna lei aduga amaromdana sanahanbagi asi baksang ado mayumgi myoisingna pukatuna saikre masigi matungda makhoisu numit nini humni mukti sangda kumbasi khara makhaidi kire sanahanba laikidaba matam aduda ludro amati thoibi aduga rajan rani makhoi mari si kisu yamna kirabani ludrona hai khura sanahanbado mahaki mathomangam loisingkhrabanina aikhuisu pata sanaba tawrasira ngaikhoda sumgi thangnabada lairiba isi rani hoiga pulap punna kuminabana phatro phabudi phayai babu sida sum lairabadi taba ingkhang sing asi paisa nungsa thokpa yaba amata su leiti pata natraga di kaida aikhodi paisa thokpa thabaga sisu subam su leitabanina patoina kumbana phatro adubudi phai adudi patoina kumasi haidana matai manaw ani se pata kumlai rajenga rani ga khara leithau ki haidana makhoi ani su lehore ludro madi thoibi makhoi su pata kumlai masanupi priyadi lehore mayumda masigi matungda pata kumlaba matamda makhoi su thaba ingkhang adu maksui adubu thoibi mahaki masada khara kithi kirum tawraga thaba ingkhang ase adu maksubani inchomba saluraba matungda rani amadi ludro sanglai ludrona
Nangi nasase ngasay makhaydagi ayna yengba matamda khara kithi kirum tawraga lay. Nasado kasu thoina kirunu. As haijabagi wanida. Kirunu haibagi yaba sanati. Haidi sasi pangkidaki. Akiba pumnamak singasi phajilaba matamda thabak asi nena tana suba ngamgadoribani. Madugi matamdu khaktada aikoisi nungaina laiba haibado ikadoribani. Hoi, shiribadu suatei kanagumba matanati maibani. Maibo oitaragasu sikre, loikre. Sikrabani na aikoisu hingna ba kaino khara thaba inkhang asi sudaba yadabani. Hoi, adubudi chumi aduda hinglingai matamda mahakna tawramliba lai gitingi ama tawramlabadi. Lai gitingi ama tawbado tawjasano. Aikoisu mahaki sikraba thawayado. Kasu thoidokpa wakhaldasu khanba tawdana thabak asidamak suraga aikoisu paisa tanggadabani. Haidana mahaki mapuroiba thoibigi mapuroiba Ludron hairai. Asumna sangmamang asi yaramdaigi matam maduda Ludro mahaki masasida asaba nungsit ama humlai. Aduga musu thoibi mahaki masada asaba nungsit ama humlaktuna. Ludroda is kaino asaba nungsit ama hummi. Kamain tawrino sibo? Aisu khangdi. Aigi sada so asaba nungsit ama na humjilai. As honthokna kikreda. Faresi. Khara thuna changlaga sa insang thonglaga sana boina tawrasi. Adugane gyan tana potharasi. Haidana matai mana onisi prap changsilapa matamni. Amai basana hanbanna lairamba mahaki sangadugi maning thangba sarugodomduda musinmuna kanagumba misak ama leplaga laibado madu urakle. Madu urakpa matamda thoibina kaino ada kanagumba ama lepaga laire sisamukta yengu. Haidana mahaki mapuroibada hairakpane. Mapuroibana laiduna yengthuure Ludrona kaino kanagumba amata lepaga laisu laitana kana kadawba yaurage. Kainoda housing ni haktangi mamangda lepaga lehubani. Aduga karigumba amata lairamdribasina karigi. Era nangi wakhalda jajat ubo irambasu yaida. Hera jajat uba nateda lairamlibani. Ngaiko nangna aduk yamna jajat yamna uribado madu karino. Nangi wakhalda pangkhanda khanjilaga ubo irambasu yaida. Ai uba nate asingbani. Haidana matai manaw ani si wari watai sanadana asum changsilakle. Thoibi mahaki masada khara khajikti tandi yamna talabani. Adubu sangdabadi adabani na mahaksu aduma prap changsilai. Ngai haktangi matungda matai manaw ani si sa insang thonglaga sanaba haidana tawrakpani. Thoibi na khujamai doki aidana hek thokpa matam asida mahaki masasida kanagumba misak amana tung thangba saruga sida mahaki lengjum masida tap launa pairakle. Maduda thoibina mahaki masasi swai lauraga tung laithoktuna khangyeng yenglai. Asumna yenglapa matam maduda tung thangba saruga somsida yamna kiningai oiraba amaiba sanahanba leplaga lairami. Sanahanba mahaki masase kathek karaga nokhi tawduna lairami. Madu uruba matamda thoibi mahaki masasi yamna kana laure. Ludro su kaidawrage haidana prap tholakpani. Asumna tholakpa matamda Ludro mahaki masasi swai lauri. Mahaki nupi thoibi si kiraga plapuna tasilaga lairamba maung matawsing aduda Ludro mahaki masasi sungakli. Ludrona hai kaidawrage nangbo ha kaidawrage sida kura sanahanba haidana kutombi thili. Adubu Ludro di mahakna tawriba maung matawsing adu karino haiba gyan mengka amata hek tadre. Sanahanbana hai kura sanahanba kaidawrage kanagumba amata laisu laitana. Asi hairaga thoibi adusu tapna yengkhalai. Adubu kanagumba amata lairamdabaduda mahaki masasisu khara makhaidi phare. Akoibada laidana yengi. Adubu kanagumba amata laitabaduda matai manaw animak tapna sangminarakle. Thoibina hauji kura sanahanbado aigi tung asida pop tharei aduga aise kanano haidana kina suthokpaga mai asi laithoruba matamda sigi kura sanahanba si oiraga lairami. Haidi sasi kibana yadre yumda kitang thuna karasira. Kagumsi
Ngasigi oinadi kuju laikha mase tharaga pangna leirasi. Nongalaba matungda aikoisu kari karam tawraga thaudoksing asi thoibano haibado amungtanga yengsinsi. Haidana matai manaw anisi leirami. Ahingi matamdumadi kanagumba misak amana fi subagi makhol asi lepa leitana dumak tarakpani. Tarakliba makhol mayamsing asi karino haidana thoibi mahaki masada kibanasu thak nikli. Thoibina sumaina sum tawduna leirabadi sang asidaidi kuina sangna lelaga leibadi ngamloidawri. Ngaiko sang asida aikoisu leirakpasi matam fanadi kuirakli. Adubu sang asida ngasi phawbada karigumba amata tawraktribani. Handa kura sanahanbasi laikidaba matam asida mahakna leiramba sang asi masida karigumba makhol khara thoklaga tawriba sabdra mayamsing asi aikoidi yengba matam taba matamda yamna kire haidana mayumgi miyoisingda swaisi aduga muksu akhanghai maiba mabi khara tanaraga laigi tingi thawa sisu amuk tawthoksi natragadi yumthangnabada leiriba haibadi khura sanahanbagi sang asiga tainaba thangnabada leiriba tada rajenoigi makoigi hingkhol makoigi sang oiriba jaga somasisu laiba matamda yamna kiba pharakta baibado irakadoribani. Farisi tumthanaba tawrasi haidana dumak numitumadi hawkhre. Nongalakhlaba matamda Rajena amadi Rani su prap kumlai. Makoisu yumda dum kuina sangna panthaduna leibadi yadabanina pata kumlage haidana makoisu lakpani. Asumna lakpa matam maduda thokiba wari mayam singada loina tamle. Maduda Rajena karigumba kharadi khura sanahanbana laikidabasi tawfamdi thoi maramdi mahak maibani. Mamang thaki matamda ainasu kaigumba khara thengnakrabani mahaki masasi. Haidana mamang thakta ensang piba sapa matamda thengnakiba mayamsingada loina tamli. Maduda sanahanbagi misi asi tasengna mahak masasi sumaiba oirambanina tasengna hairabada mahaki masasi mafam asida thawai misi leirabra haiduna makhoi mari ase khanai. Rajena yengo ludro mafam jaga asi tasengna hairabada maibagi mahaki khampoksangni. Maibagi khampoksang oirabanina braja taraga sirabasu mafam asida mahaki thawai de dumak leifam thokpani. Aikoisu kari hagadabanu haifam tawfam ka amata khangdri. Farisi aikoisu tabak supam thokpasi adum susi. Aduga mafam jaga asida aikoisu farak onthona sum tasilakpa taragadi laiba matamda nungaitaba oiragadi aikoisu laigi tingi kaigumba khara khuram thoksi natragadi yaroidawri. Haidana numitumadi makhoisi adum tuminna leire. Ahingi matamni Rani mahaki masasi makhong hamninglakle haidana prap tholai. Mahaki nupadu sogdokpani. Mahaki nupada makhong hamningle amutang lepiyo haidana hairami. Aduga Rajen su tholakki haidana lehorabani. Asuna Rajen na thokki haidana lehoraba matungda mahak su dumak prap tholakpani. Aduga ngihaktangi matungda makhong hamduna leiringai matamda letrin mamang thangba saruga somsida kanagumba misak ama thong asi hangdoklo haibagi matagumna dok launa thilakle. Ai tholage haidana leiringai matamda letringi maning thangba saruga somsida suru nairaga makhol khara tholakpagumna sajik chabagumna sanna makhol khara su tholakle. Makhol singa se hektarakpa matamda letringi thong asi su dok launa thilaga thong asi amna thuna khara thuna hangdoklo haibagi matagumna thilakpani. Maduda Rani su prap thong asi hanglaga tholakpada sangmamang asida mahaki nupado mamai leithoktuna leirami. Maduda Rajenda Ranina si khong hamningi haibado hamulaukse haidana Ranina hairapani. Maduda Rajendi karigumba amata khumlakti. Rani mahaki masasi singnaraduna Rajengi masado tap launa pairaga mamai laisilhalaktuna yenghalli. Asumna yengluba matamda yamna kiraba sanahanbagi saktamda mamai mamit ado karum tawduna nophet tawduna leirami. Madu uruba matamda Rani mahaki masasi kibana wangangba phawba thokidri. Ranina kaino sidi kaino asi haidana yamna kina leiringai matam aduda letrengi manung thangba saruga somsida su kanagumba miwe ama leibagumna
thong asi dong dong launa thilakli. Tarakliba khonjelsing tauriba pumnamaksing asida rani mahaki masasi mahaki nupa tanaba haidana yamna kana laurakpani. Asumna hek laurakpa matamda Rajen mahaki masasi suprap prap thoki haidana thong asi hangdoki haidana hek tawbani. Adubu thong asi hangdo haiba pakna yarakti. Asomdana ising makhadagi kanagumba misak ama tapna mami sami oina kakhalakli. Kakhala iba misak adu sotay kanagumba matanati. Rani ki mimang magdada sanahan bagi mitam adu kakhalakpani. Asumna tawriba mong matawsing asida makhwe ni sisuki bani yadri. Mapala sida rani na mahaki nupasi kauraga yamna kana kauri. Aduga amaromdana Rajen mahaki thong asi hangdokpa yadana lairi. Thong asi namdana hangdorakli. Aduga ludro hagi matay manaw sisu makoy na tawriba pumnamaksing siloy na tarabani. Kaidawba yauragi haidana makoy si prap silai. Rani mahaki masasi kiba na thak nikli. Hausing ihaktang mamangda tawkiba pumnamaksing adu wari oina loy na tamli. Maduda masidi nongalaga thabak oina pangthok tragadi yaroy dawri haidana makoy si ahingdumadi pulap puna laiminarasi haidana pulap puna laiminabani. Adubu ahingi matam asida sanahan bagi kampoksang asi mi ama laibagumna makhol mawa yamna tai. Sakhum asisu kolik mayam ama zora haithabagumna makhol tai. Aduga kanagumba misak ama na phi subagumna mahaki hiden tapham aduda phi asi dom laun hekta subagumba. Aduga ising asida kanagumba misak ama iroiduna sapagumba asigumba kiraba sabdra mayam sing asi taba horakpani. Nongan ba phawbada kanagumba misak ama na kapalaw bagi khonjela sedamaktai. Nong pungan nga alaba matamda makoy sumaiba ama kauraga yengsi haidana maiba ama kauraga yenghanbani. Sumna yengluba matamda maiba duna sumna hairaki. Brajana palaga sikhibanina mahaki thawasi phataba makti nate. Mahak lairi habagi sakina kai keno khara supibani. Adu hojikti kasu thoidokna swakhalda khaluranuda. Aina khwiramliba maiba si haibadi aina lai khwiramliba lai asi mahaki masada hojikti mahak sui sorgi mafamda nungaina laikhragadabani. Makha tarakpada kasu thoidokpa amatasu tawraklaroida. Phare makha tarakpada kasu thoidokpa amatasu tawraklaroida. Adubu sang asidi makoygi imung manunggi miyosingna tawraga mutangdi sidolu. Sang asi sidoktri phawbadi mahaki thawasi khara di mathi phonggadawri. Phare adudi aisu sanaba tawrage haidana maibadu sodu maksakre. Masigi matungda maiba sanahanbagi mahaki sang asi mayunggi miyosingna mutangdi sidokpiyo haidana mayunggi miyosing kauraga sidoholi. Makha tarakpada kasu thoidokpa amatasu tawkhidre. Hana ki khang mayam ama leirambadusu kasu thoidokpa amatasu tawkhidre. Wari ase matang asida losinjare. Wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramo haduna jare. Phare mayam adudi ngasigi di matang asida losinjarage. Mathangi warida mo hana thengnarasi.